Ngarudungao mwananyasi Nono, ikao shababu Ikoni, ikao ele suala lahusiana e hadisi inu, ngudjo rinika pvanu ko mdjini Difayo pia. Ili rishinde relewe mbapvi, nyi wandru mwalawa hadi ngo hudja, zindza ndisa indi, ndani point de presse, lakini pvanu Nono apva ngudjo towa historique. Era ndisa nda hata zindza kaudjilia pvanu. Bismillah, mwananya Nono, mtrangazadji jimla, ngarushiliyao, holiho nde namna umaîtriseo e dossier yahe magari yahibwa, yakola douane. Raya hunu mdjini, raya he midji mirwadjina. Bismillah. Marahaba mendji, waangalizi watukufu, mlio harumwa ye shabakatil internet ya hatru, ni mwananyasi Abuda, ikao nyinyi mahabaniyo ya udunga ye zidjiriyo. Hama nde namna mdjuwao ndro ya ukaya ye hawa ndziro yavuma ho mdjini Ikoni usiku wa djana tarehi 9 yaho mwezi wa novembre, wa décembre ulonuwo, ikao djana usiku kamili harumwa yele baya lakawa udjiri harumwa omdji wa Ikoni, tsihundriha harumwa ekodo. Mimi, tsihundriha harumwa ekodo kimtrangazadji. Bimaana yapvo ezadjiri zontsi pia harumwa ye nkodo wiyo ho mdjini Ikoni, ndjakambiwa yo hadisi ni mndru, ndjambiwa yo ni hadisi ni confrère wahangu, sha tsienshi kawaida harumwa ye hawa, e namna ze ndrongoo zaenshi. Yaani, randzi ndo wakati ye nkodo handisa, hata idje ihise, tsienshi ze ndrongoo en live. Wakati kao mdungu mwandru wahe shabakatil internet ya, mdungu randzi djana, e namna nadjimlisa sha lelo, ngaridjimlisao, handani rifanye rappel yahe e historique yahe ze ndrongoo zinu, e namna zandisa, ngeridje harumwa e dawa yaho usiku wa djana, yaho mvarakata. E tarehi yahe ze ndrongoo zinu ndo ukaya Mahamudu Boss, wo mwana Mwikoni, ikao hahundrana na magari mararu, Range Rover mbili za nyumeni, na bus ya ntsahaya, ikao ngarambao yo épave. Hafanya ze procédure normale zontsi pia zahusu la douane, ili yahundre magari yahahe. Halipvi ze déchargement ya Moroni Terminal, yaho mbahulwa wahe magari. Halipvi ye surestarie, ha ukaya omuda ye magari yakantsi harumwa ye terre-plein, bimaana nde magasin, magasinage ya Moroni Terminal, omuda upviro wakati wa lazimu. Halipvi surestarie za presque 3 millions harumwa ye magari yawo yo mararu. C'est 6000 euros, hein ? Oui, 6000 euros. Halipvi e dédouanement yahe magari yawo yo mararu. Baanda ya yahundra ye bon à enlever, ya lazimu yimruhusu yende yatowe magari. Hende hazilwa ho brigade de douane, ka katsina ruhusa ya utowa ye magari yawo, ha ukaya ye madhwamana wahe e la douane, waangalia wahundru ukaya kwatsuona ye autorisation yahe kartasi ya Interpol. Ndjoka Interpol, yo polisi ikayao nge tundao ye magari yahibwa Farantsa na harumwa ze ntsi ndjeu. Comme Mahamudu kadjahundrihana ne makaratasi yawo ya Interpol, wamzililia wamba kutsina droit ya utowa ye magari yawo. Mimi tsihundrana na Mahamudu, hauka Mahamudu, c'est un cousin direct. Ni boss yawo. Wahangu, Mahamudu boss. Hanonesa ye mashtaka yawo. Hanambia eza mhundra. Sha hanikubalia uka effectivement, ye magari yanu tsi yahili Farantsa. Kadja haraya. Hakubali. Ambu na dunia. Ushahidi luka kadjanikwe kartasi ya Interpol. Sha enyi madhwamana wa la douane, mkaukubali mlipvise magari ikayao kamtsuona ye kartasi ya Interpol. Nde mkaurenge mapesa ya uze bari. Yao masuala ngariuzisao ye madhwamana wa la douane. Eka haki hukaya ye daula irenge ze nyushuru za la douane watriye harumwa ye kesi ya daula ha magari yahibwa. Kaidjaka haki, tsiuzisa le suala ilo, adi ngamlidjibu na mwi kaidjaka haki. No warenge mapesa yandjie harumwa ye kesi ya daula. Mahamudu yende hashitaki harumwa ye tribunal. Baada Mahamudu yende hashitaki harumwa ye tribunal. Ezalawana hindri, hahundru gain de cause, hahundru ushindzi. Baada hahundru shindzi, iyo décision ya justice, e décision ya justice iyo, yo uruhusu ye parquet de la République, hawu parquet général, wadji prononcer. Wadji prononcer par une réquisition. Wasinye réquisition, wanika Mahamudu yende yarenge ye magari. Mahamudu habaliya ila réquisition ya procureur. Hende hatsaha ma gendarme. Wende watowe magari, ho la douane. E ma gendarme wao, wende wadumiziwa ni madhwamana wa ila douane. Mbana mwende zanyu, ba karitsu exécuter ye réquisition ya procureur, ngamdhani mimi. Ngamdhani harumwa wo ushashi wa maha 18 nirumishihao harumwa ye hazi ya kitrangazadji. Nilio harumwa ye administration ya Komori. Ya huka ndjaparo ishiya karatasi yahe procureur wahe jumhuri, wahe procureur général, yahe mahakama, décision yahe mahakama, yaka ho ntsini mwahe administration. Ye amri yahe procureur de la République irarilwa ni administration douanière. Ngamdhani hama yapvo ngapvo hitilafi harumwa ze habari izo holiho de expérience mimi nilo nayo harumwa ye hazi inu ya matrangazo. Hukaya ye madhwamana wa la douane kwadjaruhusu ye karatasi yahe madhwamana wahe mahakama yadjuwa yarumishiha. Sha wakati nda uwo uwo, période nda iyo iyo iyo, mfumo nda uwo uwo uwo. Mahamudu yanikiwa ye réquisition ni procureur de la République, yende yarenge magari, yabaliya ye ma gendarme, wasiha ho la douane, wenda waharaziziwa, ye ma gendarme watusiwa. Omfumo nda uwo uwo, un certain juge Ali Yamani, mwandzani wangu, mwana maikao, mwana wa Shikoni, au mwana wa Shimbuni ya juu. Hanikiwa réquisition ya mashtaka ya gari yahahe hama Mahamudu, hanikiwa ne procureur de la République yende ya exécuter. Habaliya ma gendarme wahahe watubu ho la douane wende ha amri ya juge hende harenge le gari lahahe. Mtsana wa masihu. Mtsana pvwakana pvwahiri. Mtsana pvwakana pvwahiri. Le gari lilo lisa limatriculewa, ngalendao. Moroni ya mwandzo. Na yapvo ngamhukazizo yapvo, ngamhambiyo mwanama Agoda. Eke daula watsahao riwanike hata ye magari wowo wapashiyao. Tsi nde yezi inu ya Azali bari. Tsidjo mahaba kapvo ngaritsimbuliyao yezi ya Azali. Nde zezi zapvira pvanu, pvaka ngamhambiyo uka ngamina maha 18 harumwa ye hazi ya kitrangazadji inu pvanu. Randzi 2000, randzi 2000 ngami harumwa ye hazi inu. E magari yahe zezi izo zapvira pvanu, e mendji yahao wapashiyao e makatikati ne magari ya luxe, yao magari yahibwao iho Farantsa iho yalawao la douane iho, wao ngwayapashiyao. Ngwayapashiyao ngwabaliya immatriculation ya ABD ya sirikali, ngwabaliyao ha matriculation ya civil. Ya civil. Yapvo tsi nde ma ministre bahi, nana ye ma directeurs généraux wahe administration publique, ne ze direction, ne ze sociétés d'État. E magari yao izo kazitsi ajabu, hunu hatru. Yahe magari yahibwao harumwa ye dunia, yadjilao hunu, na pvo tsi nda hunu bahi, yo nda harumwa ye dunia pia. Magari yao ngahibwao. Eka ngariredjeyo harumwa ye sirikali yinu ya Azali. Ngena libuwa keti ndro. Ba baadhwi yahe magari yahe sirikali ya Azali ne madirecteur wapashiyao apvaha. Ngasina ze dossier ngaridjo utowa. Magari yao ya magari yahibwa, e mendji hayo. Yabula yapvira. Yabula yapvira harumwa ye sirikali wahulizi, e sirikali wahulizi wao yo. Ngwadjuwao madhwamana wa sirikali kwatsudjuwa, sisi ma journaliste ngaridjo wambiya. Ngasina ze preuve pia ngaridjo towa. Donc, narike hashiri ndo. Mahamudu bahi, baada yahende hasinyiwa réquisition ya pvili. Badala ya ila ndzima ila yaharaziziwa. Na juge Ali Yamani hatowe ye yahahe. Yeye Mahamudu ha assisté, haenshi. Usiku Ali Yamani yakautowa lahahe juge Ali Yamani. Pvwadzima na ma gendarme. Yapvo ala kulli hali Mahamudu hadjanikwa ya pvili. Sisi karitsuamba uka Mahamudu hafanya ndro. Amru na dunia. Karitsuamba Mahamudu hafanya ndro. Sha ye hadjofanya ya Rabbi. Wakomori mndru harumwa ye dunia mnangaliya umnishiyao. Ye hadjofanya. Haredjeyi harumwa ye mashababi wa Ikoni. Wamuaminiyo, waona uka hadhulumishiha. Hende, harenge, handjia hula douane, havundzwe la douane. Sawa na? Ah bon, ketsi sawa parce que pvaka présence. Pvaka présence ya he force. Pvaka présence ya juge. Juge wo nde mhuu wa ezo ndrongoo zontsi pia. Yapvo tsi sawa na inu ya Mahamudu. Sha ngarandzo rande e acte. Eshe itrendwa wisho. Sho ndisho acte ikao shifanyishiha wisho wisho. Na yapvo ngari korieleza nendo. Ukaya, kaidja ladhimu ye kartasi ya procureur de la République iharaziziwa hata ne rais wahe daula, rais wahe daula katsina ruhusa ya uraria, ya hwenda kinyume ne kartasi yahe procureur wahe djumu, yahe mahakama. Personne n'est au-dessus de la loi. Personne. Izo nde zadjiri. Epvo nge baanda ye magari yasi hunu mdjini, ye mfumontsi. Ye magari baanda yasi hunu mdjini ye mfumontsi, ye mfumontsi nda yo tsi yenshi ze ndrongoo. Ye magendarme, ze patrouille, zaka uzungusa ye pare ya dju yaho mdji wa Ikoni, hakutsaha wadjuwe o mahalani ye magari yaliyo. Iyo haki yahe madhwamana wahe la douane, ho utsaha wadjuwe she itrendwa shidziro shadjirisiwa ni Mahamudu na Ali Yamani, juge, yo haki yahe dhwamana jimla wahe la douane, utsaha yadjuwe magari yanu yatolwa namnadje, e yapvehwa ndahu, hashitaki. E dhwamana jimla wahe la douane hashitaki harumwa e mahakama, uka ngwandzo yadjuwe she itrendwa shafanyishiha, ye mfumontsi, e magari yabalwa yasi ndahu yende dawendo. Sha, e dhwamana jimla wahe la douane wontsi nde yapvuwa, ye magendarme wadje wa uwo mdji wa Ikoni. E dhwamana jimla wahe la douane, wontsi nde yamba wadje wadiheni zinga. Hashitaki. Yapvo baanda ye madhwamana wahe mahakama, ne madhwamana wahe gendarmerie. Ye dhwamana jimla wahe la douane hashitaki. Yapvo ndo ladhimu waone namna ye mashtaka yahawo wadjoka uyapvitsa. Kedja ladhimu wayapvitse harumwa force. Yahwenda wende wadise mizinga. Ye magendarme wasihi. Ye mfumbili, zionesiha mzidungu nonono, harumwa ye conférence de presse pvanu. Waredjei Ikoni, wadja warenge mwana mdzima bo Mahamudu, ikao haka upva maele hatari, hari ze mbuni pvondze, haka ulisa umdji wa Ikoni ne Ngazidja, izo she itrendwa idziro, itrendwa mengoni mwa ze itrendwa zidziro. Ho mndru ukado usiku yapviha yo yarao ze mbuni pvondze yalisa omdji. Ne Ngazidja yadjiagamatiwa yarengwa, bwana harusi yarengwa. Ala kulli hal, she itrendwa sho itrendwa idziro. Information yenda nayi, désinformation yenda nayi, wosoni mwe gendarmerie, wasi wadja warenge un certain Mahamudu, wa Swalihi Hamadi Sulahi. Bwana harusi. Na ule upara Mahamudu be. Na ule yendo Mahamudu. Wa Swalihi Abdallah. Wa Swalihi Abdallah. Wamrenge, heureusement, mdji wa Ikoni wende wamba ze kweli, Mahamudu wa Swalihi Hamadi Sulahi yarengeziwa. Sha baanda ya ndele djio. Baanda ya ndele djio, wala magendarme wende wa localiser opvahanu ye magari yatiwa harumwa omdji wa Ikoni, ikayao izo nde ze périphérique zaho mdji wa Ikoni, bimaana iyo nde mipaka yaliyana baina ya Ikoni na Mbahile. Omraya. Hudo mahala na magari yakaya. Gendarmerie muhundre renseignement. Mahakama muhundre renseignement. Ya ukaya daho fulani, pvahanu fulani, yapvo ndo pvahanu magari yaliyo. Pourquoi? Pourquoi ya Rabbi? Mdji ya una mizinga na arme mwende mwadise mizinga na msamoneshe kusha sho mshitsao. Ipvane magari yanu ngadjoka urenda ho baharini. Ipvane magari yanu ngadjoka urenda ho hawani. Magari yanu ngadjoka henda harumwa ye territoire Komori. Ya Komori. Surtout Moroni. Kamtsohima mwadjo yalinda ho ndziani, mwenda mwarenga ze numéro de châssis, hauka hayini gari, ntsumsomani bo magendarme. Ntsumsomani sha il faut, kane mba avimba ustaarabu. Bweshelezi zenu. Hayini gari, lihana hindru shambwao numéro de châssis. Châssis. Ye numéro de châssis iyo, iyo kapvatsi ha gari, kuna hundra gari, ye numéro ila, uyihundre na gari la saya tsena, le gari ndalila wilo. Ika mtsorenga ze numéro de châssis mwenda zanyu, mwenda mwalilila ho ndziani, mwadje mwendja mwaliparisa. Bien sûr. Uko iyo ngamdjo uliparisa swiri. Reka tsidjihende haka za matriculation, tsidjihende ini sha ngamdjo uparisa numéro de châssis. Ye numéro de châssis iyo, kayina uparo djo badiliha, kayina udjo upvangushiha, harumwa ye carrosserie. Le gari. Iyo ndrongoo ya hikima. Kabla nike magendarme wa ifanye. Yaani mahakama, mimi ngamwambo nde mahakama. Sha ntsuamba magendarme wao ma auxiliaire de la justice warumwa ni mahakama. E hikima yo kaidja wadja. She hikima ya wandjia ndo ukaya nge ladhimu mbale mizinga, gaz lacrymogène. Wende wadube warenge magari, wabale grue na hindri nini na remorqueur, wende warenge magari ha nvu. Apvo dju mdjuwa ndo ukaya, e mashababi, wakauraria ila duwani, wavundje ila duwani, e magoba yo mayili. Wao tsi wandru ikao, wao tsi wandru watiti. Wao wandru ikao ze roho zifu. Wo tsi ndami, wo tsi ndawe bo Agoda, wo tsi ndawe bo Suleimana. Wao wandru ikao yao mashujaa. Wao nde, yo nde, ani zo nde ze racines za heze hamadi ze Ikoni. O wandru wa Kabili wafanya she trendwa shila wandjia ula duwani mtsana na wewe. Wela wa Kabili yela duwani. Wa premier portail, deuxième portail. Wabale magari yala waroha. Wao tsi wandru waria. Wao hata Beti Salami watsodjuwa undjia warenge prezida wala wende zao. Yapvo, wao tsi wandru wa uladhimu wende mwa watsotse. Ladhimu wake hikima, harumwa ze ndrongoo zinu. Eza djiri ndi baanda ya wende. Wende wala watoto mashababi, waono ukaya magari yahao ngayadjo yarengwa. Ye mana ela Ali Amani, wendo ukana baraka juge Ali Amani, ye gendarmerie yatsuheya. Mbuda dju. Wenda wafanye namna iyo hindri. Wadjazifanya. Donc, iyo nde mana sisi rambao ukaya ngapvo deux poids et deux mesures, harumwa le suala ilo. Haukaya, ile suala wilo, wakati nyinyi magendarme mdjuwao ya ukaya, le gari la Ali Amani, longi lo mbuda dju, litolwa harumwa ndzia zitso za kisharia hama nde namna nyinyi mwambao. Halafu, nyinyi pvanu, mdjoka yaye magari yanu ya bosi pvayo yatolwa harumwa ndzia zitso za kisharia. Bo mwaka udja hunu mtsodjuka mtrende mwende hula randzi. Kamdjazifanya. Wao wo, wandjia neri wala mashababi. Wandjia neri ya résistance. Wamba ngwahimao. Kwatsutowe magari. Ngwadjo hufa randzi. Donc, eze lacrymogène zandisa. Usekula. Apvo putu, wo ndo wakati nakauduba mimi. Na mvua ye hinya. Ngaritsambaziwao ha putu. Yapvo, eka ritsambaziwa ha putu, ngarendao dans les 300 mètres environ. Rende rihimi, ili luwa tsundji ya katsa wale. Opvahanu sisi rakaya bo wa Ikoni mrangaliyao, harumwa shabakati internet. Ritsambaziwa, randzi ndo bo Mfumbudju, opva dahalani, ha lacrymogène, rihundri handa, rihundri ho pvwa janda. Opvwa janda yapvo ndo pvahanu emawe yakausekulwa, wana wa Ikoni mashababi, wandru sodjuse mawe wesekuwa. Kapvatsi mwana yauliliwa Mfumbudju, wauliliwa, omkabala ni hunu ha janda, woyi yafiya ya ramzi ha djana, woyi kadjauliliwa ho Mfumbudju, woyi hauliliwa opvwa janda. Pvo rond-point dju pvapvo. Ne magendarme wo kwadjakaya opvwa ndusa Amjadi. Wo kwadjaka pvo Mfumbudju, wo waka ho dingoni madahalani wakausekwa ze risasi. Mimi tsienshi harumwa maandamano mendji pvanu ntsi dju. Kapvatsi maandamano yakodjiri pvo ntsi dju pvanu ntsoka yapvo. Ngamdjuo ye son, ngamdjuo ze gwa, za ukaya yo lacrymogène. Yo arme blanche, yo arme réelle. Yo pia ngamdjuo. Eze arme zakaudiha djana. Zakana ye magendarme wakauzidisa djana. Balle réelle. Kwadjaka ufanya, kwadjaka utire en l'air, wakautire physique. Watsahao ha mdzima, ha mdzima, wakume. Ye amri iyo yatowa ndo, ba eka jeshi ngalisihao pvahanu, lende lafanye maintien de l'ordre, hau lende lafanye rétablissement, pvo ukaya ye réquisition yahe waziri wahe difa, yahe ministre de la Défense. Hau ye réquisition yahe ministre de l'Intérieur. Eka wandru wao waili tsi ndo wasinye o, uka usinye, nde liwali wahe région ila, bimaana wo nde préfet wahe région. Ndo uka usinye. Ze wandru nda wao wararu ba. Wao ndo wandru wako usinye ze réquisition za daula za utowa polisi, hau gendarme, hau magendarme, hau jeshi, lende pvahanu, lende ladise mzinga, hau lende ladise lacrymogène. Yemba ustaarabu iyo wala kuli hali. Nyinyi bo madhwamana wa daula mnidjuwao. Nyontsi pia ngamnidjuwao. Yemba ustaarabu iyo kamtsudjuwa ka ngamnidjuo. Yo ntiti. Ya ukankeka nyindji. Yapvo kapvwana udjo uka ndrabo harumwa le suala linu. Nge ladhimu woye mhuu wahe idara. ya hazi yo jumba la uraisi, ya pvaminishiwa ye dipai, ya rongowe, yambe ukaya mimi tsi nde na signé réquisition. Ye waziri wa hezi habari za ndani, bwana Mohamed Daoud, yambe uka mimi tsi nde na signé réquisition. Ye préfet wa mkabala wa Bambao, yambe, heni mndru yamoni kandzo ya to, yadjitowe harumwa udhwamana wahe. Sha kinu kiri, ike hama pvanu linu pashe, ntsi inu yo pashe, kinu kiri. Haina mndru yapvo nge lazimu ngo yaonese ze dhwamana zahe. Yo nde mana, rakantsi pvanu sisi. Rihifadhwiyo Azali Assoumani, hauka sisi, ngari mhifadhwiyo. Karitsu mwandza, mana mimi ndjaka umwandza adje ke raisi, tsikandza, mbaba Nurdin, shemedji wangu, Muhammad Ali Swalihi ndo nakandza adje ke raisi. Sha Mwenyezi Mungu hamba wa Komori wamba Azali. Ngasi harumwa etweyi yahe raisi wahe daula, ngasi holingoni mwahe, ngari mwambiyawo eza lazimu, nizo ya lazimu yafanye, nizo zidjo humnasa, nizo za lazimu yafanye. Ngasi holingoni mwahe, ngasi harumwa etweyi yahe, ngari msitehiyo, raisi wahatru. Karidja djwandza yarate, ridjwandza yahundre ushindzi. Ya mwauni yentsi inu, ngari mlindao, rikantsi hama kahadodo. Rikantsi hama kahadodo ngari lindao mfaume. Yari wasuli pvanu. Ridje rimwambiye zo mwambiya. Hauka ngari aminiyo iho kaya. Eshe itrendwa shadjirisiwa usiku wa djana ho mdjini Ikoni. Shila itrendwa shaka ufanyiwa ili shangamise e politiki ya Azali Assoumani. Harumwa entsi ya Komori, harumwa mdji wa Ikoni. Iyo ngaridjuwao, relewa ndo, tsena ila message yaho wandru haho ngarihwambiyao Said Rais, eka ngo wono ye shabakatil internet ya inu, djuwa ndo ya ukashe e acte yadjirisiwa usiku wa djana ho mdjini Ikoni, o wandru washipanga, no wandru washi exécuté, wahaho, wapanga namna ya huredjeza lingoni ye siasa yahaho. Ngarihwambiyao kwe Said Rais, ngarihulindao ho utwa wahatru nawe, ne mastehili hustehiyo. Ya uka ngarilindao udje urenge ze dhwamana zahaho. Hauka ngarihonao uka ngawe victime. Ngawe victime, tsena ngawe victime. À 3 mois des élections, ngodjo udja utini wa balbala harumwa mdji hama Ikoni, bana Ikoni, wa électorat nkuu udjuwao uka kapvatsi mndru ulo na électorat, bali ya ndasi yapvo mkazi, harumwa entsi inu. Udjo umenyele wandru wa madazini, iyo mbapvi iyo ngarihumeyao, ka zingara ze dhwamana zaho. Shitswa shaho nashike hontsi, nashike hontsi ngoni shizingare. Usoma ze dhwamana zaho, Said Rais. Yapvo ngarandzo rambe ukaya, kena ukiri lelo ye madhwamana, na wavumbuwa pvanu, wo wararu, nde préfet, nde waziri wa eza habari za ndani, nde waziri wahe difa ya dhwaminishi, mhuu wahe idara hazi, mtawe le suala linu. Nge lazimu wo mdjeleze. Ye madhwamana wahe gendarmerie, kena ukiri mdje mnikiwa mkabaya wa djosi wa ndrabo, mwende mwafanye communiqué ya ndrabo, mtsahe mrenge izo nyinyi mwafanya, mwazifanya nayi mrihe wo mdji wa Ikoni. Rika hadhwir, mimi tsika hadhwir, mimi nono. Tsika hadhwir, ndjaruma journaliste, j'étais là sur place. Kapvatsi mwana Mwikoni yakana mba hindru ya swilaha itsoka yontsi piya. Kapvatsi yakana hata swilaha. Eka tsi nde lebwe wakaulise kuwa laho urale wa Ikoni. Haudjilahiu, walisodisizwa ze balles réelles, mimi hata mimi. Tsirenge mawe mimi. Tsitra ho poshoni, na harumwa le koti lahangu, tsika en veste mwana ma agodan. Tsitra mawe ili ndje ndjilahiu. Haukaya kwatsudjuwa kawe journaliste, we tsi journaliste. Wanu wandru ndo warengwa msiruni juzi, wanu lewa wala wayi, warengwa yi. Ewa ngwadjuwa unono. Ngwadjuwa unono ka ngwadjuwa wendji wahao. Watoto wa maha warengwa juzi wapasiwa ndo wadja wafuriswa Ikoni, wadjuwa ni wene wange mepali. J'étais obligé ya udjidéfendre, ya urenga, nitsahe mawe, nidjizindje ni kwa. Yo nde namna ya habari yakaya kwezi. Ngamvani, ya ukaya, nyinyi madhwamana wa daula ngamdjuwao ye namna hangu. Mi nanyi, uka mimi tsidjo humfwariyani, wala mi ntsumfwariyani, uka tsidji ngamdjo mfwariyani, mdje mnirende no kwendini. Ngonelewa hao, ngamdjuwa uka mimi nitsomwambiyani izo mwafanya mwafanya ndro, izo mwafanya mwafanya nayi lazima nimwambiyeni, eze ndrongoo mwazidjirisa tsi ndo ka undo mdji wahangu nazaliwa na ishwalesa, ngamambo eze ndrongoo mwazifanya wo usiku wa djana ho mdjini Ikoni, mdjirisa mkaswa mdziro. Mdziro. Nao, tsi ndo ka hari mdja na mviyo, mwende mrenga mviyo mdja mbahiza, wo wana wakoza walo mahututu mwapveha, biembo, se biembo ridjipviwa. Sha iyo tsi nde idjo ka utsongeza itowe ze radji, ne she itrendwa mwashidjirisa nayi harumwa mdji wa Ikoni, e acte tsi nda iyo. Non, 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 na mtsuwendo. Mtsike mhadalwa. Sirikali ya daula mwatrendelewa ni Colonel Azali. Ya avion mwairenga mwayafrete usiku wa leo inu. Mbahi zao wana wa Ikoni. Wakoza walo mahututu wendao wende wahundre dzihiro. Yaani, ilo tsi le djawabu wa Ikoni walilindao. Sha rishukuriya. Rishukuriya ye acte iyo, kwezi. Mhuu wahe idara hazi ho jumba la urais. Yapvo, yesi djo kautsongeza ridjo ka kweli, wo wandru wafanya ze ndrongoo zila warende na ihindri. Ngalindao nde raisi wahe daula sha tsi ndanyi. Haukaya, enge ndanyi ngamrambwao kamdjadjo fanya, ni sirikali kamdjadjo himiliya communiqué hama nda ila. E communiqué yahe commandement de la gendarmerie kamdjadjo himiliya. Mrenge ndrabo mzitsanganye pvwadzima mzifanye namna ila ala kulli hali. Yapvo kwezi ngarimeyao. Ngarimeyao ze ndrongoo zinu, watsike passionnés harumwa ze ndrongoo zinu. Hene mndru nazingare ze dhwamana zahe. Nyi wa Ikoni mahususu mlio pvondze. Na nyi mlio hundani. Na nanyi wa Ngazidja. Ikao, ngamandzao mdjuwe ze siku zine zadjiri harumwa ze ndrongoo zinu. Na mke makini ndrongoo, ba ye Ikoni, wo mdji wa Ikoni, warenge ze dhwamana zahao, mwishi ya pvanu, warenge ze dhwamana zahao, kwana upvale suala linu nafasi, na sisi, eka zinu nde zidjo kaurimanisa, si ne daula. Eka zinu nde zidjo kaurimanisa, si ne daula, ngasi tayari rimane ne daula hata zira ilo adjabu zele djudju. Sha karina udja humbani nafasi, hau riparo djo pva mndru nafasi, harumwa entsi inu, yatsodo renda izo yandzao. Ngadjo wonana ha salama mwana Magoda, na Mwenyezi Mungu ike mwana ma Sulemana Ibrahim, ngawe hashiri, akaudu ka mdjomba kaulo za pvanu lelo, wele wahao, mwananyaho wa mdru kabo, mwananyaho wa Goda neke weshelea mwananyaho Sulemana. Sababu hao weshelea hao. Wele wahao, weshelea, mweshelewa, donc, kapvatsi na ni dia ya hatru na gendarme ya dari. Sisi ngarilindao raisi wahe daula. Hauka wandru waramnika dhwamana za ntsi, pvanu hata katsire mende. Kama mimi. Pvanu hata katsire mende, mndru mshe hangu na mlola, tsimre mende. Dhwamana iyo, iyo yahe raisi wahe daula. Hakaidi ya lazima ya sanctionner. Pvanu haini kosa la mwanadamu yalidjirisa harumwa ye ardhwi ikao ngiyo na mfaume. E mfaume ola ula ndo ulo dhwamana wahe le kosa lahe, e raiya wahahe yalidjirisa. Donc, itso kama nda zinu za Ikoni bahi. Non, non, non. Pvanu haina, heni kosa liko udjiri, ilo lo urihwa e raisi wahe daula. Donc, hukaya wandru wake kwa shiniliya e raisi wahe daula. Djuma humshamfua, nde hika pvadjiri kosa kadjalirenga ze sanction zahahe, ya lazima. Apvo ndo wakati kao raisi yo bakishana le dala, sha eka raisi wahe daula, mndru wahahe, mndru hazi wahahe, hafanya nayi hamsanctionner. Ha, naye, haisange propre. Ngadjo wonana ha salama.